Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar bidaef le. Zaqmar jan tsawrhaq maqya tsawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Iqnan December bala arsiq-anr, yawqghaq zawqdui gaq-euq mir, mqtav ghaqkhaer-eu iqnan Baerlaeqhaeq ma, iqbaxzaq-anr kakhof ghaq daefle-eu mae. Muiq-eu Sanqpaq Yeqsur mawrner kuv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, uq-ir-eu jeq pir-awr miqshar khoertav oe-eu mae. Teumirnae Yeqsur bae hageuf ma. Iqnan December bala arsiq-anr, yawqghaq yawqdui gaq-euq mir, mqtav ghaqkhaer-eu iqnan Baerlaeqhaeq meur, iqbaxzaq-anr kakhof ghaq daefle-eu mae. Muiq-eu Sanqpaq Yeqsur mawrner kuv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, buq-ir-eu jeq pir-awr miqshar khoertav oe-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr bae hageuf ma. Muiq-eu Sanqpaq Yeqsur mawrner kuv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, buq-ir-eu jeq pir-awr miqshar khoertav oe-eu mae. Teumirnae Yeqsur bae hageuf ma. Teumirnae Yeqsur bae hageuf ma. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, jan-eu mirnae pyeufler nya-euq garkawv mae. Tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq aernaeq ma. 100 khof-aer yaqnyiq maqjov coer, 1000 khof-aer sanq-iq maqjov coer, 1000000 khof-aer loq-iq maqjov coer-a laer, Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae. Nawr jan ma laq? Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, 120 khof taf-aer daefdzaeq-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer nae aercaev taq-euq lof-aer pyeuf mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-euq aerdawq narhaq-awr daef-eu lawnmr-aq, maqshir ni mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnar khaq-aer, naef Saqdaq-euq maershuir-anr tawvler-awr iqbax mr-eu mirnae yashir mae. Maqshir ni yadaef caeq maqya daef ni shir-eu, nar-eu, maef-eu, shuf-eu jeq keuvle-awr, yanar yagawr yashaq yayanq-awr, zir khawf teq le nymr le-awr zir yajir mae. Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae ghaq Aqdaq laer kur-eu mae. Aqdaq 917 khof daef-awr yir jir-euq mae. Aqdaq-anr nae nar, daefka lef-eu tsawrhaq myaqlar baelar-awr, Miqyaer aerdawq khawf maqnar khaq ni myaqlar duidui-eu mirnae, Nawr-aq-euq zir-anr keuvle ngae, mirtsaq khoertav ircuf bidanq byanlar-awr, Nawr-aq paeqyaq yaeq ghaq maqngeur nar, mirtsaq khoertav tiq ghaq-iq maqjawr ni bidanq saef jir-eu mae. Aerkhawf, Nawr-aq-euq oeqpaq oeqma oeqlaeq yaqdeuq uvdeuq myaqlar ngae, Miqyaer aerdawq-anr maqnar khaq ni iqbax mr-eu myaqlar-eu mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq zir 120 khof taf-aer maqpar bidaef ma laer aercaev taq-euq mae. Nymq-mr aqdui-euq zir-anr par keuvlar ngae tiqjawr, 80 khof taf-aer daefdzae-eu tsawrhaqzaq maqpar jawr-a. Myaqmyaq ni 70 khof arcuiv daefdzaeq nar, yir jir-eu myaqdzaeq mae. Heu taf-aer par daef davlef nar, tsawrhaqzaq-euq zir khawr-eu daefjeq daefkawv khawf parlar taef-a. Nuisar of-eu jeq myaqlar-eu maqngeur-a. Shaqzanq jeq guv-eu gav-eu yawdui jeq keuvle-eu myaqdzaeq lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Pyurshuir-anr taef-aer taqyaef ler siq. Yawqha-euq zir, yawqha-euq arkhof arlar-anr tiqpov noeqmawr-awr ghofdmr dzaelar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Pyurshuir-anr taef-aer taqyaef ler siq. Yawqha-euq zir, yawqha-euq arkhof arlar-anr tiqpov noeqmawr-awr ghofdmr dzaelar hawsher. Aqdui yawdaef daef-eu heu aqjeq-eu gharduq yadaef taq-a. Aqjeq yaya-eu gar noeqmawr-awr noeqtmq-awr daefkeuv laer daefluf le. Nawq-euq zir armyan keuvni jav te. Uqshoe aer dzeur laf-eu noeqtaq ma lor. 120 khof taf-aer daefdzaeq ni Miqyaer aqkawq-aq maqbif-a. Teumirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir mae laer siqnya luf mae. Aerkhawf, ngar shir nar, aqjeq-euq guiqlanq yaya le laer nawr noeqmawr luf ma laq? Shir-eu mirkhanq-anr ya ir-eu guiqlanq laq? Maqngeur nar, mqtav mirkhanq-anr ya yir ya jawrler-eu guiqlanq laq? Nymq-mr nae nawr daefngae nae noeqcaev-awr pyaev tser duq taq-awq. Nymq-mr mae, nawr noeqcaev-awr pyaev tser geuf duq taq-euq aryamq mae. Teubaqda nae jan-eu mirnae pyeufler duq ngar nawq-anr maeqnaeq ma. Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav zarzir maqshir maqnar ni mqtav mirkhanq-anr yadaef ler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-eu daefpoeq-aq, Miqyaer-anr jan-eu heujeq mae. Yawdaef daef ngae Miqyaer-anr jan jan-aer daef-awr shir-euq tsawrhaq Kalizaq Kali ngae, ghofdaef lar-awr mqmaq maqbyav zarzir maqpar shirni yadaef mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur-anr maqjan le laer ngeur-eu nar, shir-eu mirkhanq ngaqshaq-euq luvtseuf lof-aer nawq-anr myof-anr-awr, bibuf bicaer ir-eu laer lofluf mae. Luvtseuf-anr gar ur dzeur taq-euq ngaqshaq tiq mawr-aq, noeqtmq khar maqya-a. Yabuf yacaer ir-eu mae. Ngaqshaq teumawr-anr durni maqjan ni yir jir dzeur taq-euq tsawrhaq tiq ghaq noeqtmq khar maqya. Yazir nuisar of-eu jeq maqya ni yashaq saef lef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nymq-mr ngar nawmaf-anr maeqnaeq nya. Nawr noeqpov noeqpar lar-awq. Shir-eu mirkhanq-anr ir-eu garma kanr-anr maqcan ni ghofdmr dzaelar-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr janlar-awq. Nawr siqnya larni nymq-mr heugar dzawgeuf sher. Jan-eu jeq-aq, aqdir pyeufler-eu jeq pyeuf mae. Nawr Maqli khawr-eu Erlirsaqbaev-euq garkawv gaqhaw maqlor. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 45-anr tiqpov hawsher. Maqli Erlirsaqbaev jawrgar dawqdae gha mawrler ngae, Erlirsaqbaev Maqli-anr yamawr ngae, Yawsanr Miqyaer tiqbyan jawr-eu lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax aqdir byanlar taef-a laer jan-eu zaqmiq-aq, aqdir guiqlanq huiq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Maqli aer-eu, Ngaq-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Ngaq-euq saflar khawf, ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer duidui mir-a laer aer-eu mae. Heugar hawngae tiqjawr, Maqli-aq, jan-eu nuima anr-eu mae. Jan-eu jeq aqdir pyeufler mae laer jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yazir yadaef ni ya-eu jeq khawf jan-eu jeq mae. Maqjan nar, yazir yashir-eu jeq khawf pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeqnaeq laf ta. 1 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 13-anr tiqpov hawsher. Pawrluv Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu deuq-anr aqjox-aer aernaeq-eu nga. Nawmaf ngamaf nae Miqyaer dawqmaeq-eu gar yagaq-awr janlar-euq mirnae, ngamaf Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq ma. Nawmaf nae yagaq-eu dawq khoer-aq, tsawrhaq-euq dawq mae laer nawmaf sawr taq-awr hageuf-eu maqngeur-a. Aqdir aqmar Miqyaer-euq dawq-a laer sawr taq-awr hageuf-eu mae. Dawq khoerdawq nawmaf Kalizaq-euq lafkhoer gar mrluf mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni maqmr maqjanr naeqlaf nya-a. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr shar-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer daefluf mae laer jan-awr shar-eu lof-aer, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr aqyawf cawba mae laer yajan mae. Nawr-aq jan-eu baqdanae Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer tiqjawr-iq maqpyeuf lar khawf-euq jeq, aqyawf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, aqyawf-euq yawfjir yabuq-ir ni lawqlawqma jan-euq mae. Nawr-aq jan-eu khoer-aq, mirtsaqzaq marmarni iqbax ya mae laer byacaevni bidov lar-euq mae. Nawr-aq jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aqbyaqhaq khawf jan-eu mirnae, nawq-anr jeqbir of-eu mirkhanq-anr ir-awq laer Miqyaer aqyawf-anr kur ngae, aqgeu gar aqgeu paw ya ir-eu laer Aqbyaqhaq maqsiq nya khawf, nuijan anr-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr ir ghae-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr irkeuv-awr, aqyawf maqsiq maqsur-eu lafkhoer jawr-euq khoer-aq, jan-eu lafkhoer jawr-euq mae. Aqyawf lof-aer durni Miqyaer nae sarjax dzaq-eu jeq-anr ya-euq Irtsav khawr-eu Yaqkov lof-aer saeqghawv ghawvghawv-aer jawr-euq mae. Miqyaer nae sharnoeq-awr tsovtaq-euq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu meuq-anr Aqbyaqhaq noeqtsov taq-euq mae. Aqbyaqhaq mawqdui duilar-awr, aqyawf-euq nymrdanq yaqciq yaqcu mr yamq dzeur-euq khawf, yaq par jawrle nya-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer aqyawf mrbyan taef-a laer Aqbyaqhaq jan-eu mae. Yirjir-eu dawqpae paele-euq Aqbyaqhaq tiq ghaq or nae mqtav caeq-eu aqgui khawr-eu iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu karshuif lof-aer myaq duidui-eu zaqdeuq uvdeuq jeuqle uvle-euq mae. Tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf jan jan-aer shir byovjir-euq mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jeq-anr aqyawfmaf maqya-a. Aerkhawf, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jeq byanlar gar, garmanr kaq gar nae aqyawfmaf yamawr-awr, laqkhaq caer nuikhanr shir-eu lafkhoer, aqyawfmaf mirtsaq khoertav tiqkhaeq tiq yamq jawrnaq mr-eu daqyan taef ma laer aer-eu mae. Khoerlof-aer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq mirkhanq-anr noeqtmq luf-eu tsawrhaq taef mae laer byacaevni siqduq lar-eu mae. Aqyawfmaf nae byaerdzae yaf-euq mirkhanq-anr aqyawfmaf maqpar sharnoeq mae. Khoerlof-aer sharnoeq lawnmr-aq, par ghofjawr ler nya-eu mae. Khoernav maqtser muiqdzaeq-eu mqtav mirkhanq-anr aqyawfmaf noeqtsov taq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq khoerdeuq Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer ma laer kurgar Miqyaer maqshafdawr-a. Aqyawf aqyawfmaf-euq gharduq meuq tiq meuq aqyawf laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr lawqhaw ngae, aqyawf-aq, aqli Irtsav lawrnaeq-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer sarjax dzaqtaq-euq tsawrhaq pyeuf khawf, nawr yawr gaq-euq nawq-euq aqli tiq li taef-aer jawr-eu khawf, ngaq-anr lawrnaeq laf laer aer ngaejawr, Aqbyaqhaq dawqghof maqdov ni lawrnaeq coer-eu mae. Ngaq nae nawq-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq zaqdeuq uvdeuq Irtsav uv nae jeuqle uvle taef-a laer, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae Aqbyaqhaq heulof-aer jan-eu mae. Ngaq-euq aqli Irtsav shir-euq khawf, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar mae laer jan-eu mae. Dawq yaeq ymq-awr ya aer nar, Irtsav shirdzeur-euq parya khof-eu gar dur-eu mae. Irtsav khawf maeqhu paw daef davlef-eu aryamq-anr guiqlanq yanya ni, aqyawf-euq aqli Yaqkov khawr-eu Irsawr-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Yaqkov khawf, aqyawf maqshir minav-aer, Yorsaev-euq aqli nyiq li-anr dawq ngaeqghae naeq yaf-eu mae. Khoer-aq, jan-eu baqdanae mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq gawqyoeq-anr ghovtov sar-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Yorsaev khawf, aqyawf saf maqghawr caev minav-aer nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae yadov ir-eu garkawv aertaq yaf-awr, aqyawf-euq ghawrmawr-anr aqjox-aer yabi bafpanq-eu garkawv khawf aertaq yaf-eu khoer-aq, jan-eu mirnae mae. Yorsaev Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf saf maqcaev minav-aer aertaq-euq lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov ir ngae, Yorsaev-euq shaqyoeq ghae yur ghae-euq mae. Morseq khawf, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer yaqkhav geufluf ngae daefle-euq mae. Aqyawf-euq aqma aqda bala smr siq byanni cu yaf taq-euq khoer-aq, jan-eu baqdanae mae. Morseq huiqlov lar ngae, aqyawf-anr sanqpaq aqli laer kur gar maqgaq nanr-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Iqbax lafkhoer tiqkhaeq larkhaeq byawq gha muv gha-eu navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer tiqkawv lof-aer laqkhaq caer-eu jeq-anr aqyawf daqmawf-eu mae. Kali-euq gharduq daqga-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer kharjav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf navmaqtser poeqdui lawqdui dui ma laer aqyawf janduq taq-euq mae. Aqyawf-aq, Aqkarya-eu lafsawq-anr khawtsov taq-euq mae. Morseq-aq, sanqpaq nuima paer gar maqyanr ni Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle-euq khoer-aq, jan-eu baqdanae mae. Maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqyawf yamawr-eu lof-aer, narkhan nanrghof maqghof khawfni aqyawf nuima if-eu mae. Baqsaqkaq bawq-iq ghae-awr, daefbae baele-euq Irsaqleqlav tsawrhaq aqli deuq-anr shir-eu jeq-euq mqtav ghaqkhaer nae maqbi saef ni, aqyawf dawq bif-awr larghov-anr siq bif byav saeq-eu khoer-aq, jan-eu baqdanae mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqmalavshav yawner nyiq caev-aer guicoer ni ghae-eu mirtsaq-anr nawq-awr caevdov nya-euq khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Laqkhar laer myanr-euq mae maqlar khoerghaq, Miqyaer-euq aerdawq maqnar khaq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer maqya shir caw-euq khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Yeqliqkor meuq-anr khoeqsho hawlar-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yawmuiq paq-aer khav-euq khoer-aq, jan-eu baqdanae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, nymq-mr aer dzeur laf-euq tsawrhaq heudeuq-anr hawngae, aqyawfmaf jan-eu mirnae pyeufler nya-eu mae. Gaqlaev khawr-eu Yawrsuv-anr sharnoeq sher. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae, yaqmiqzaq deuq khawr-eu zaqdeuq maqgui-aer, khaqdzerzaq deuq taef-aer 600 ghaq byan-eu mae. Khaqdzerzaq taef-aer 600 ghaq byan-eu lafkhoer, bawrtsanq bawrdanr-anr maqshir jir ni, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer ya ur keuvler-euq ghaq, Gaqlaev khawr-eu Yawrsuv taef mae. Irjirtuv mirkhanq-anr nae aqkuir nawqtaeq-awr dovlar-euq tsawrhaq teumyani anr-eu khawf, aqyawfnyaf taef-aer aqjeq ghae-eu jeq lar-eu nga laer aer nar, jeqnan paw Irjirtuv mirkhanq-anr ghofdmr dzae ir-eu taef-aer tov-eu uqtaf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni dawqghof dovcoer-eu mae. Teubaqda nae bawrtsanq bawrdanr lafkhoer yasiq jir-euq mae. Bawrtsanq bawrdanr lafkhoer 40 khof can ngae daefle-euq nanqyaq deuq taef-aer ya ur keuvler-euq taefmae. Miqyaer aqyawfmaf-anr ngaq nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr bijawr ma laer aernaeq taq-euq khawf, aqyawfmaf tiq ghaq-iq maqya ur keuvler-a. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 30-anr hawsher, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-euq ngeur nar, Miqyaer-anr puiq-eu aryamq-anr aqyawfmaf nuima ghanr-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima taqghanr. Miqyaer-euq dawq yagaq-awr Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq deuq aqsur ghaq-a. Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae Morseq nae sheuqdov naeqlaf-euq tsawrhaq deuq mae. 40 khof byanni Miqyaer aqyawfmaf-anr nuima paer-euq mae. Aqyawfmaf iqbax mr-eu mirnae mae. Aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr lafkhoer yasiq jir-euq mae. Aqyawfmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-eu lof-aer, aqduimaf khawf yagaq-eu ma. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqyawfmaf yagaq-eu khawf, aqyawfmaf yagaq-eu dawq-anr maqjan-eu mirnae, aqyawfmaf-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, Miqyaer heughaq mr-eu gardeuq-aq, arnavni muiq-eu, arnavni byan-eu nga. Aqyawf nae bif-eu sarjax dawqdeuq-anr jan duidui paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf-anr tanqsar ler-eu deuq-anr tanqpir naeq-eu daeqdaq duq mae. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf-eu lof-aer, aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef ghae-awq. Miqyaer-euq dawq-anr maqpov maqpar larni, zifdan ni maqguv ni daef ghae jawr ghae-awq. Sanqpaq Miqyaer nuiganr ni khawf yawbi siqpar-aer ciqhuiq ciqgor ma. Yawdui maqgaq yamar tiqghaq deuq jawr khawf ni, miqshaq khoertav bi yakaq-eu le mae. Sanqpaq Yeqsur laer kur-eu mae. Daeflaeq pur mawrner kur-eu khoer, nawq hawr ngar-eu iqbax tiqshawr-eu gharduq, yawdui maqgaq yawnyir-awr, iqnan nawq nuima kawr Yeqsur, nawr hageuf yawq. Mqmaq maqbyav yawyir nawq dzawr mawf-eu taf nar, Yeqsur hageuf-awr laer nae mawr-eu Sanqpaq Yeqsur laer kur-a-awr, daeflaeq Maqcaeq-eu December bala, cawqbaqzaq yawlar nar, Yeqsur bae le gar, sanqbof car-awr haqluf mae. Nawq-euq nuima lafkhoer Yeqsur-anr cawqduq bif ghaq ma lor. Taqpar laer hmq de, Yeqsur-anr hageuf yawq. Meqshiya Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq yawq. Aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax aqyawf taef pyaeq nya mae. Aqdui iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu Yeqsur daefle-eu gar, aqdui yawqghaq navluf Yeqsur-anr hageuf yawq. Meqshiya Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq yawq. Aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax aqyawf taef pyaeq nya mae. Aqdui iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu Yeqsur daefle-eu gar, aqdui yawqghaq navluf Yeqsur-anr hageuf yawq. Laqkhaq caer-eu December bala, cawqbaqzaq yawlar nar, Yeqsur daefle gar, sanqbof car-awr haqluf mae. Nawq-euq nuima lafkhoer Yeqsur-anr cawqduq bif ghaq ma lor. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui